Family, eski pozision? Selay pa selay? Ala mo la, lom qu'on appelle Master Kulfi Malai, Lois, Lodi, Tata, Sipom, Namoun, nou fer enn bon rougay. Ay, ay, ay. Family, zordi nou pe prezant zot enn nouvo artis ki'nn fer enn remix ek sante Se bon pou lemoral. Avek tou sa bann ogmantasion ki pe gagne la, inn apel sante la, Ou pos pe gagn dimal. Family, pou ou pos pa gagn dimal si, ou touzour bizin fer the smart choice. Ale families, nou chek sa klip la ansam, zis apre sa ti poz pib la. Ek Farmland, nou gagn ankor boukou plis. Ale, ale, ale! Se kwa sa? Tro ser! Mo'nn zwenn moka mwa Vishal, ki fer tou figir inn pal. Li dir mwa demann Iqbal, Santal, Fezal, inn sap lokal. Zot pos inn gagn dimal, zot mem pena moral. Zot pos inn gagn dimal, zot mem pena moral. Tou zafer ape vinn ser, ayo pa koze mo ser. Bann pri la fer mwa gagn per, mo'nn fatige ser mo sintir. Zot pos pena moral, zot mem pena moral, zot mem pena moral, zot pos pena moral. Pa bon bon, pa bon bon, pa bon bon, pa bon bon. Hey, Bobby! Ou pe al pran gaz? Ayoyo! Ouf, mo pe rann gaz. Ou'nn fini pey ou kouran? Eh, pa koze de tay. Ki'nn fini pey kouran? Mo krwar mo'nn gagn kout kouran, mo seve inn drese lor mo latet la. Si to anvi rant dan bann mall, si pri ser fer twa pa per. Ah bon? To marse kouma enn fezer kan to sorti avek koler. Mo pos finn gagn dimal, to pos finn gagn dimal, zot pos finn gagn dimal, nou napena moral. Pa bon bon, pa bon bon, non pa bon bon, pa bon bon, pa bon bon. Wi, pa bon. Pa bon bon. Non, pa bon ditou. Wi, pa bon bon. Pa bon. Zero pa bon bon. Alor, to'nn fini plin to tank lesans ou diesel? Pa koze, pa koze, mo'nn plin, mo'nn plin, to kone mo'nn plin. Dimin rasi konbien, silvouple? Mem pri. Hein? Pa vinn par la, tro ser! Get sa zoli ti loto, ayo bien zoli, pa mal. Waw! Kan koz pri ek lasirans, to dir to latet pe fer mal. Mo pos finn gagn dimal, to pos finn gagn dimal, zot pos finn gagn dimal, nou pos finn gagn dimal. Pa bon bon, non pa bon bon. Pa bon. Pa bon bon. Gaspiyaz. Pa bon bon. Non, pa bon ditou. Pa bon bon. Non, pa bon. Pa bon bon. Pa bon bon. Pa bon bon. Ki to gagne? To malad? To pa travay zordi? Non, mo'nn pran sik. Mo krwar mo bizin pey arien. Eta mo sousou. Dir mwa enn kou, ena ankor kiksoz pou monte la? To anvi kone? Apre budget. Ala lafami, malgre ou pos pe gagn dimal, ou bizin sey gard lemoral e fer touzour the smart choice. Ale fami, mo retrouv zot tre biento. Disi la, keep cool, man! Ek Farmland, ankor plis sinp, ankor plis preparasion ek ankor plis gourman. Farmland, samem nou, Smart Choice. Nou gagn ankor boukou.